여기 보고 미야오. 베인드레리 니뇨 텐예 비로. 위바다나 대야루이 도대장 피드. 위도디메 다그다마나르 인드레리 텐예장 대야 고바고 호자 나게야마. 리바 비도아위. 니하 여기 보고 미야드웨 나바 미야오. 인드레리 텐예장 대야 피드. نمدiga ubanu bananan tinkarana kayami wa patati yuna dama tinkara deyari kunsung chubyo tware tabogu tio shuwa atu chinha traoriya dritamari binyasore indri deyari ninyo biro wibadana nyani te deyari tesi nai te chong deyari te dudiya Tathasa Dekesa Giriyaya Tampa Titi Dekesa Giriyaya Tathato Yonadama Dinkara Dayaru I Gonsong Chopyao Dware Dabogu Piyao Shuyama Dekesa Giriyaya Yoyote De Shuma Bwamiya Ato Chimchen Tampa Titi Vipatana Nyani Temye Biro Dayari Dute Sinayne Yodayana Dayaru Ye ကုံသွားတဲ့သဘောဆုံးသွားတဲ့သဘောပြတ်သွားတဲ့သဘောချုပ်သွားတဲ့သဘောအဲ့ဒီသဘောကိုသိအောင်ရှုတဲ့နေရာမှာတက်ကိစ္စရှုမှတ်မှုတတိတရားမလွတ်အောင်ရိုးရိုးသေးသေးရှုမှတ်ပါရိုးရိုးသေးသေးဆိုတာမိမိရှုမှတ်ရမယ်အမှတ်တရားလေးကိုတတိလွတ်မသွားအောင်ဝရိယစိုက်ပြီးရှုနေခြင်းဟာဒါတက်ကိစ္စပဲယူသေးတာ ဘာကိုယူသေးတာလဲဆိုရင်တရားကိုယူသေးတာမိမိရှုမှတ်ရမယ့်တရားမလို့အောင်ရှုနေတယ်အဲ့လိုယူသေးတယ်ရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ရင်လည်းပဲသရဝရိယတတိတမာတိပညာဆိုတဲ့အိန္ဒြေ၅ပါးတရားတွေညင်ညွတ်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ထည့်ပြီးတရားတက်စေနိုင်တယ်နောက်နံပါတ်၃ကတထဆာတာတိဆာကိရိယာယာတံပါတိတိ ယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေရဲ့ကုံဆုံးချုပ်ပြောက်သွားတဲ့သဘောကိုသိအောင်ရှုရမှာတာတိဆဂရိယာယမနာမယအချားမပြန့်အောင်ရှုမှတ်ခြင်းဖြင့်တံပါတိတိဝိပဿနာဉာဏ်ဤထက်တရားတွေတုတ်တက်နိုင်နေရှုမှတ်တဲ့ခါကလမှာမယမနာရှုမှတ်ရမယ်ယန္နာယန္နာပြီးတော့မရှုမှတ်ရဘူး အနိခိတတူတော်ရဲ့မချထားအတော်ဝင်ရှိရမယ်မချထားအတော်ဝင်ဆိုတာမိမိဓမ္မယုံမာတော့မှတ်ပြီးပြီငါအဆောင်ရောက်တဲ့အခါခဏနားလိုက်ဦးမယ်မရှိမှတ်တော့ပဲနဲ့အဲလိုအမှတ်တရားကိုချထားပြီးရန်နာပြီးတော့မရှိနဲ့ဒါလပရကမောတဲ့မြဲမြံတဲ့ဝရိယရှိရမယ် မိမိရဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှုဟာဓမ္မယုံပေါ်မှာတော့ငါမလွတ်အောင်ကြိုးစားမယ်အဆောင်ပြောင်းရောက်တဲ့အချိန်ဟာမိမိနေရာပြောင်းရောက်တဲ့အချိန်ဟာဒါမိမိတို့ရဲ့အားလက်ခွင့်ပဲဆိုတဲ့အနေအားဖြင့်ဝရိယကိုလျှော့မပြစ်လိုက်ရအောင်မြဲမြဲမြန်မြန်ဓမ္မယုံပေါ်မှာရှုမှတ်နေတယ်လို့ထိုင်ပြီးရှုမှတ်တယ်လို့ရက်တဲ့ခံပါလေပဲရှုမှတ်မှုမလွတ်အောင်ဝရိယစိုက်ထား ရတဲ့ကံမလွတ်အောင်ရှုမှတ်တယ်လို့သွားတဲ့ကံမလည်းမလွတ်အောင်ဝရိယစိုက်ပြီးရှုမှတ်နေရမယ်။ထိုင်တဲ့ကံမလည်းမလွတ်အောင်လျောင်းတဲ့ကံမလည်းမလွတ်အောင်စားတဲ့တောက်တဲ့ကရေချိုးရေတောက်မျက်နှာသစ်မှာစရွေ့ရေလိုတဲ့မြအမူအရာတိုင်းကိုတတိမလွတ်အောင်ဝရိယစိုက်ပြီးတော့မယမနာရှုပွားအားထုတ်နေခြင်းဟာတရားဝရိယတတိတမာတိပညာဆိုတဲ့အိန္ဒြေတရားတွေညင်ညွတ်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ထည့်ပြီးတရား
你有的人呢，人家有些公司手表多的，他不会对啊，是不是那样嘛？但把呀，给你呀呀，店里有地股的，米为精品那边，但把的地。咪咪，阿忠，你这批的这样的，那所有片都得拿来买的，那你个过年就拿把礼批的。米为阿妹，但把呀，可能把过年好给你。
any me way then narigo, me way bido. But me way then nago, shang bido, atu dwani. Hindering aba ni nyo bido, we bada na nyani tebite yari tote. Me way then nariga barile, imi dea maso yosi vene. Me way then a jango, me way ame. Imi lojene deago, be nine, kamatansi yashi. Piazin hoja ro mutare dea didnaro die. Ni me, ni ma lama, don't de nyo bia, be nide, siya de magon shire nia, jang, me way ame. Mawilo, manilo, ne swanka yuan, me way ame. Yogi boguri biodene zagas hego, eri. เตียนเนี่ยสัจฉัยเนี่ยสกาโกดาไม่เปียวไม่ผิดเปียวอ่ะมั้ยนับพี่แล้วบ่งี้โยคีเนี่ยเตียนเนี่ยสัจฉัยเนี่ยทีละเนี่ยสัจเตเตียตมารีเนี่ยสัจเตเตียวริยะเนี่ยสัจเตเตียปัญญาเนี่ยสัจเตเตียทีสกาမျိုးတွေဒါမိမိတို့ပြောဆိုရမယ်အဲ့လိုမိဝဲတဲ့เนี่ยစကားကိုမိဝဲပြီးတော့အထုတ်သွားရမယ် နောက်ပုဂ္ဂလာအတူနေပုဂ္ဂိုလ်အတူနေနှစ်ယောက်တည်းတခန့်အတူတူနေကြတာတယောက်နဲ့တယောက်စိတ်သဘောထားချင်းမတူဘူးဆိုရင်တရားကြိုးစားလို့ရပါမလားဘယ်လိုမှမရနိုင်ဘူးတယောက်နဲ့တယောက်စိတ်သဘောထားချင်းကိုတူနေရနှစ်ယောက်စလုံးဟာပဟိတတောမိမိစိတ်ဟာတရားအာယုန်ထဲမှာပဲနိဗ္ဗာန်သို့စေလွတ်အပ်သောစိတ်ဆိုတာတရားအာယုန်ထဲမှာပဲစိတ်ကိုညွတ်ထားပြီးတော့ဘယ်နေရာမှ ชุมมะมุบะล้นอ่องตาติสสะมะนั้นแม่ยะจ้ามะเปี่ยวอ่องชุมมะนี้เมซื่อยิงเอริปุคคุเมียมาตระวะริยะตริตมะรีปัญญาริอินทรีย์เตียริญิญญุแท้เนี่ยปิรเตียริเต็นไหนนับพี่รอมีเวเต็นเนี่ยโพสิญโพสนะตัปปายะญัตตะโพสนะตัปปายะมะญัตตะยินเนเวเตียจูซาโลเมียนะอุรุตัปปายะญัตตะโพอิริยาปะทะญัตตะโพ အဲ့လိုမိဝဲတဲ့နာတွေကိုမိဝဲပြီးတော့အာထုတ်သွားရင်မိမိအာထုတ်နေစေဖြစ်တဲ့တရားတွေစိုးရုံမှလားတုတ်တက်မှလားဗျာတုတ်တက်မင်းယနေ့ယောဂီတို့နာကြရမယ့်တရားကဘာလဲဆိုတော့သမာဓိတ္တသနိမိတ်တဲ့ခာယနာသမာဓိတ္တသဝိပဿနာသမာဓိဤလီနိမိတ်တဲ့ခာယနာနမိတ်ဖြစ်ကြောင်းကိုကောင်းကောင်းမှတ်သားခြင်းဖြင့်လေတမ္ပါတိတိ วิปัตตนาญาณนี่แท้ပြီးတော့တရားတွေတုတ်တက်စေနိုင်တယ်ဆိုလိုရင်းကဘုန်းကြီးတို့တရားအားထုတ်တဲ့အခါမှာတစ်ခါတည်းရအားထုတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်မှာစိတ်ဉာဏ်မှုတမာတိရဖို့အတွက်ဘေးကအထောက်အပံ့လေးတွေရှိပါတယ်ထိုင်ထားတဲ့ဣရိယာပုနောက်ပြီးတော့ရာတိဥတုနောက်ကျမ်းမာရေး เจ้าจ้างไส้หมู่นี้เนี่ยตะคาเนี่ยตุหาลีเนี่ยตุหาเจ็ดหนีตัวไปส่วนเองไอ้นี่ไอ้เฉยอ่ะเตียอ้าทุโลก้าวน่ะเว้ยตะคาเตียมายาติอุรุผ่องเปลี่ยนเนี่ยด้วยจองโหเตียอ้าทุโลไม่ก้าวน่ะสิเลยตะคาเตียมิมิเนี่ยจ้ํามาเองอศีไม่เปลี่ยนหมู่ด้วยจองโหเตียชุมาโลไม่ก้าวน่ะไม่สิไปหูล่ะเว้ยตะคาเตียจ่าโหลเลยถ่ายท้าเนี่ยอไถงะโหอไถไม่จ่ะเลยด้วยจองโหอ้าทุโลไม่ก้าวน่ะไม่สิไปหูล่ะ တခါတရံကြတော့လေចောင်းကြဆိုင်မှုလိုနေလို့ဝိရိယဆိုင်ចောင်းကြဆိုင်မှုလိုနေလို့အားထုတ်လို့မကောင်းတာ၄မရှိပေဘူးလားအေးယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များမှာအဲ့ဒီလိုသူရဲ့ရာသီဥရုရဲ့ကျမ်းမာရေးရဲ့နောက်ပြီးတော့ဣရိယာပုရဲ့ចောင်းကြဆိုင်မှု၄ရဲ့အားလုံးညီမျှသွားလို့တခါတရံမှာတရားရှုမှတ်လို့သိကိုကောင်းတာရှိတယ် เอลุชุ่มัดลุก้าวเนี่ยอายุหาวนมัยหาวนี้กูมิมิโหมัดตาถ่ายอะไรเป็นนี่กะเป็นเฉยมาเป็นเนี่ยนี้มาถ่ายพี่รอชุ่มัดปัวเมียอ้าทุ่งเลยอ่ะล่ะสิทธิ์ญีโหตมะรีคลาลีเนี่ยยะพี่รออายุมัดเสร็จมิบิยุ่นหน่ายเองอภิเษกตะบอดิเตเรชาๆญาณเนี่ยดัจฉิณีอะเพียงงาตุ้ยเกยะตีเกยะเองสุราลีที่อายุหาวนมัยหาวนี้มัดตา เอลุอายุหาวนมัยหาวนี้ကိုမှတ်ထားပြီးတော့မှနောက်တစ်ချိန်မိမိအားထုတ်လို့အကြောင်းအားလျော်စွာအားထုတ်လို့မကောင်းဖြစ်တဲ့အခါမှာဟိုတုန်းကအားထုတ်လို့ရခဲ့တယ်တမာရီဖြစ်အောင်အားထုတ်လို့ရခဲ့တယ်အာယုဟောင်းနမိတ်ဟောင်းလေးယူပြီးတော့မှအားထုတ်ရတယ်ဥမာအားဖြင့်အခုဘုန်းကြီးတို့ယောဂီများမှာမိမိထိုင်ပြီးတော့ရှုမှတ်လို့အားထုတ်လို့ကောင်းတဲ့နေရာရှိတယ်
Hello, Mimi, got in here late time, middle of my day. Iria will glean a shumaya at the Maripian Navy, so ye. Now, the near beyond shoe beetle, tie ya in any book with the Mari, Yabamala. Meow. Hey, good time, Nija, near the beyond beetle, who is Yama, who we Edima, the Maria, to don't know Yara City. The Kadiama Zinian shouted, Go Zinian shout Nija. Zinia, Madiali, Nijuari, Lane, Charin, Mimi, and Nane came on a dinner. Nigin shall be another dinner, and Yas shall be another dinner, and Manega shall let dinner, Dinni shall let dinner, Manepane dinniabo. Dinni Ali will go show me, Dinni Ali, and Mimi to sit in you with the Mari Pisidi, Senior Ayo Mire, Utah. The Gelu Mimi shall let Niago, the Udioga, when shall Navy, so you Mimi got the Char, Senior Lambo, my Shawareka. Sit in you with the Mari Maya, Ario, Messibe, Ulamia. Sidi, go show Nija Mahode Kajaro, Sidi Gapia. ဒါကြောင့်ဇင်းညာလမ်းလျှောက်ပြီးဆိုရင်တနေ့ရတလမ်းတစ်ဖြောင်းပဲလျှောက်ရတယ်လို့ပြောတာတနေ့ရတဲ့မှာပဲလျှောက်တလမ်းနဲ့မှာပဲလျှောက်အဲ့ဒီတလမ်းမှာတစ်ဖြောင်းနဲ့ဖြောင်းနေတာလေတခြားနေရာကြီးပြောင်းရွှေ့လျှောက်ပြီးဆိုရင်မိမိဇင်းညာအမှတ်တရားဟာရှုမှတ်ရမယ့်အာယုံပေါ်မှာမရောက်ခွဲနဲ့လမ်းပေါ်မှာရောက်သွားတာတဲ့အဲ့တော့လမ်းပေါ်မှာရောက်သွားပြီဆိုဒီနေ့ကကိုရှောင်းနေကြမဟုတ
ကိုယ်ရှောင်းနေကြနေရာလေးနဲ့ကိုတခါလေပြန်ယူပြီးတော့တမာရီကိုထူတော်ယူပါလေ။ရံပြီးရှုမှတ်တဲ့ခါမှလည်းဒီတိုင်းပဲကိုရှုမှတ်တဲ့နေရာလေးကိုကိုကရံနေကြနေရာလေးကိုရှုမှတ်ရလို့ရှိရင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုတမာရီဖြစ်လာတာ။ဒီလိုမျိုးပဲနဲ့မိမိရံနေကြနေရာလေးရှုမှတ်နေကြနေရာလေးတခြားယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တူတူယောက်ကသွားပြီးတော့နေရာယူပြီးတော့ ชุมัดนี่มีส่วนกูว่าเนี่ยตะกรีเนี่ยอัธุเนี่ยเองไอ้นี่มาสิกะกูเว้ยกูชุมัดเนี่ยเนี่ยไปย่องนี่แหละดิถ้าจังโยคีปกปู่เนี่ยตะเกลุเตยชุมัดอ่ะล่ะชุมัดหลูอายุไม่มีผู้ขึ้นเลยไปส่วนมิมิตะฉิ่งตรงอ่ะถ่ายลุไปผิดสิญญาณชอกลุไปผิดสิยัดลุไปผิดสิชุมัดเองเนี่ยยัดล่ะแต่อายุห้องนมัยห้องนี้กูเปลี่ยนไปแล้วไอ้นี่เนี่ยนี้กูเปลี่ยนอยู่ไปแล้วเนี่ยอยู่ไปชุมัดป่ะ သမားတိထူတော်ပြီးတော့ရှုမှတ်ပွားများအထုပ်သွားလို့ရှိရင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုသမားတိတွေရပြီးတော့တဏှဝရိယတတိသမားတိပညာဆိုတဲ့အိန္ဒြေ၅ပါးတရားတွေညင်ညွတ်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်တွေထက်တရားတွေတုတ်တက်လာနိုင်ပါတယ်။ဒါကိုဘာနဲ့ဥပမာပေးထားတယ်လဲဆိုတော့မုတ်ဆိုးစိုင်းသင်္နာနဲ့ဥပမာပေးထားပါတယ်။မုတ်ဆိုးရဲ့အတတ်ပညာကိုဘုန်းကြီးတို့ယောဂီများဒီတိုင်းနဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တဦးတယောက်ကမုတ်
ကျွေးရင်ဆိုပါလေအဲ့တော့စိုင်ကနေပြီးတော့မှအမျိုးစုံပြောင်းလဲပြီးတော့နေရာဟိုလိုပြောင်းလိုက်တဏှာကိုဖြောက်သွားလိုက်တဏှာလေးဝင့်နေလိုက်အတန်းလေးတိတ်ထားလိုက်အဲ့ဒီမုတ်ဆိုးကိုစိုင်ကနေပြီးတော့မုတ်ဆိုးရဲ့အတက်ပညာကိုသင်ပေးတာအဲ့လိုသင်ပေးတယ်လို့ပဲအခုလည်းပဲယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များမိမိတမာတိထူထောင်လို့မရရင်ကိုအားထုတ်လို့ရခဲ့တဲ့အာယုံဟောင်းနမိတ်ဟောင်းလေးပြန်ပြီးတော့နှလုံး
ဒီမှာဆံပုဂ္ဂိုလ်လေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့နှလုံးသွင်းယူလိုက်ဈေးညံအမှန်နဲ့မှတ်မှတမာရီပြားရယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဈေးညံအာယုံလေးနဲ့တမာရီပြန်ပြီးထူထောင်ယူလိုက်အဲ့လိုဆိုရင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုတမာရီတွေမြန်မြန်ရပြီဝိပဿနာဉာဏ်ထူးမဲ့ဉာဏ်ထူးတွေမြန်မြန်ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်တောမြိုင်ခြုံတို့မုတ်ဆိုးဆိုင်တဲ့နဲ့တမာရီများဖြစ်ပွားစီလျင်ဣန္ဒြေ 5 ချက်တုတ်တဲ့စုံလင်ကျင့်ကြံတုံလန်းစုံနိဗ္ဗာန်ဝင်လို့ဒီမှာဆံပုဂ္ဂိုလ်လေးညှိတာလေးပြတာလေးဆိုကြည့်လေးအောင် တမာရီများဖြစ်ပွားစီလျင်ဣန္ဒြေငါးချက်တုတ်တဲ့စုံလင်ဣန္ဒြေငါးချက်တုတ်တဲ့စုံလင်ကျင့်ကြံသုံးလန်းစုံနိဗ္ဗာန်ဝင်ဣန္ဒြေငါးချက်တုတ်တဲ့စုံလင်တောမြိုင်ချုံတို့မုတ်ဆိုးဆိုင်ပင် တမာဒီများဖြစ်ပွားစေလျင်တမာဒီများဖြစ်ပွားစေလျင်ဣန္ဒြေငါးချက်တုတ်တဲ့စုံလင်ဣန္ဒြေငါးချက်တုတ်တဲ့စုံလင်ကျင့်ကြံသုံးလန်းစုံနိဗ္ဗာန်ဝင်ဣန္ဒြေငါးချက်တုတ်တဲ့စုံလင်ဆုကြည်ပါ
ဒီတကြဖုန်းကြီးတို့ယောဂီများမုတ်ဆိုးဆိုင်တင်တယ်လို့မိမိရဲ့တရားတမာရီထူထောင်တဲ့နေရာမှာလဲမိမိကိုယ်တိုင်မရနိုင်တဲ့ဣရိယာပုတ်နဲ့ရွေးချယ်ပြီးတော့မိမိကထိုင်ဣရိယာပုတ်နဲ့မှာတမာရီရခဲ့တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီထိုင်ဣရိယာပုတ်လေးနဲ့တမာရီကိုထူထောင်ပြီးတော့ကြိုးစားအထုယူရတယ်ဈဉ္ဉံမှတ်ကလေးနဲ့မှာတမာရီရနိုင်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီရချင်းဣရိယာပုတ်ကလေးနဲ့တမာရီကိုထူထော
ပြန်ကိုကြိုးစားပြီးတော့အထုတ်ယူရတယ်အဲလိုတမာရီလေးတွေထူထောင်ထူထောင်ပြီးတော့အထုတ်သွားရင်ဒီကျင်မှုတမာရီတွေအကောင်ထက်တန်စွာရလာတဲ့အခါကျတော့ဣန္ဒြေ၅ပါးညင်ညွတ်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ထက်ပြီးတရားတွေတိုးတက်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့ယောဂီများဣရိယာပုတ်တန်ဣရိယာပုတ်တန်ဘယ်ဣရိယာပုတ်နဲ့ပဲရှုရှုဒီတိချာချာယိုယိုသေးသေးရှုပေးပါရှုတယ်ရှုပြန်တော့လည်းပဲတကယ်ကိ
ตะบาวะลักษณะเนี่ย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 ตะบา
ခတ္တ လက္ခဏာရဲ့ တာမေညာ လက္ခဏာရဲ့ လက္ခဏာ 3 မျိုး တရား အားထုတ်တဲ့အခါမှာ ဘုန်းကြီးတို့ ယောဂီများရဲ့ ဉာဏ်ကိုစောင့်ပြီးတော့ ကမ္မဌာန်းဆရာများယူကြတာ ဖန်ရတာ ဒီနေရာ ဒါလေး 3 ချက်နဲ့ ဖန်တာပဲ တဘာဝ လက္ခဏာ ဆိုတာက အခု ရှုမှတ်တိုင်း မိမိတို့ရဲ့ ခန္ဓာကိုယ်မှာ ကြည့်ပါ ပထဝီ အာဝေါ တေဇော ဝါယော ဆိုတဲ့ ဓာတ် 4 ပါးပဲ ကြည့်ပါလေ ဓာတ် 4 ပါးပဲ စုဝေးရှိတာကို ဘုန်းကြီးတို့ရှုတဲ့အခါမှာဖောင်းနဲ့ပိန်နယ်လို့ရှုနေရင်ဒါအစိုးအားဖြင့်ပြောရရင်ဒါပညာကြီးပဲရှင်များတို့ပညာရှုနေတာလို့ပြောစရာရှိပါတယ်သို့တော့သေးသေးချာချာရှုလို့ဒီမှာသဘောပေါက်လာပြီဆိုရင်တကယ်သဘာဝမြင်လာပြီဆိုရင်ဖောင်းနေဆိုတဲ့အခါမှာတောင်းတင်းတွန်းကန်ပြီးတော့ကားတက်လာတဲ့သဘောတွန်းကန်လာတဲ့သဘောတွန်းကန်နေတဲ့သဘောဒီသဘောလေးမတွေ့ရပါဘူးလားဒါပါဒတ်ကိုတွေ့နေတာလေ ဝမ်းပိုက်ဆိုတဲ့သဏ္ဍာန်မထင်တော့ဘဲနဲ့တရွေချင်းတရွေချင်းရွေ့ရွေ့ရော့ရော့သွားတဲ့သဘောလေးမတွေ့ရပါဘူးလားဒါပါဒတ်ကိုတွေ့နေတာလေဝါယောဒတ်လေးကိုတွေ့နေတာအဲ့လိုဘောင်းနာပိန်နာလေးကိုယောဂီကအစမပြတ်ရှုနေရင်းကခန္ဓာကိုယ်အောက်ပိုင်းကဖြစ်စီပူတယ်သဘောအေးတယ်သဘောမတွေ့ရဘူးလားကျန်းနဲ့ချိန်မဲစင်းနဲ့ထိတဲ့နေရာကျန်းနဲ့တင်းမနဲ့ထိထားတဲ့နေရာကပူနေတဲ့သဘောလေးတွေ့ရ
Nasure, Dima, Binya, the Ram, Piak Dabido, the Kego, Burma, Uni, the Wally, Tizoda, the Wally Bala. Dinia, my Chiosura, Lemetin Shavu, Demasura, Lemetin Shavu, Kuzura, Lemetin Shavu. The Gatin Shadu Nida, Tizoda, a boom with the water, the Gliba, Bella, Lu, Amandi, Dora, that Bawa, Dinida. The Gelu Janet, Tini, and Yaga, the Katia, Voido, Yoginia. Money, the Wally, your Matin Shavula. Jamie need the Kulona, Dima Jan, a teacher, and Nianiga, Demana, Tita, and Nianiga, the car. Kelo the Kuku, Kuta, and Hadlu, money, the body, Tinsiani. Anyhow, but we dabby, but dabbling. But we dabby, Tinsiani, any Niago, Mimiga, oh, not the Majin Nara, when Nani, money, the Langa, the Maji Velu, Navelu, Tini, and Dajina Gibe. Any am at the gate, but a mother walk out to a book with your home, money, the water that gave it, Demasura Madido, Pasura Madido. Any man, Naku, Nakana, Sura, Madido, Eddie, the Kegu, Brahma, the Wally, Mada, what did they leave a deal? Elu Dinida, the Kegu, the Bawalakana, Yenida. Now Yogi Boguru, Tai, Bido, Amagoni, they come, you, Mada Kadea. Trimia, you see Johnny, the Lun, Nadezagani, Bido, Trini, I see, the Mimi, Babo, Babogani, Bido, Mazi, Wacha, Dora Lady, Potentiavi, Bulavia. You see needed the Bolly, Father Boba Lime. The Kegu, you see needed the body to Jani, that I bought up, eh? Patabali, eh? The Kadia and Jaro live a ponido yogi, now, Kauni the Kulongo, Joyin and Swebido, Sita, the little ten pointed at the bomb machine, Matinjavi Gula. He ain't no poison needed the boa leve, Patabali, eh? I bought up, eh? Hey, the teacher, sure, de Kajaro, Nyanema, to get the Bawa lady, Maduya Vigula. Any the Bawa, Juk de Yari, Padiari, eh? Tinida Lidiga. Did the Bawa Yonago, a man, Yena, so that Yonan will be Dido Rabe. Did I, dear ma?
ตบาวะก็เมียนมายุ่งน่ะเมียนเนี่ยตบาวะไม่เมียนยุ่งน่ะเมียนมามะล่ะไม่เมียนอ๋อยกอีปกุเมียนมาจิเฮ้ไอ้โลชุ่มมันนี่เองอ่ะทีเด็ดตมารีเตียรี่อาก้องแท้ตันลาได้คาจ้ะรอโอ้ติงกระตั่นลักษณะนี่บาลักษณะนี่เนี่ยติงกระตั่นลักษณะสุดาก็สาลุเปียวอ่ะอุบันทีเป็นผิดตาเยตีตาเยเป็ดตา อสาเออเลเยอสงเยอย่าต้องสกาเนี่ยเปียวมั้ยสุยอสาบายอเลบายอสงมาถ้ากูตั้วติอ่ะติงกระดาลักษณะเว้ยยงอีปกโกโลกูเป็นในท้าบิชุณีเนี่ยพ่อมุเป็นมุอายุเลยพ่ออายุเลยกูชุณีได้คํามาอสาบายยอกีปกโกชุษะยอกีอ่ะอเลบายนี่เป็นติเลยเป้บายกูตินี่เลยพ่อนี่ล่ะเราเป็นติเป็นตั้วเนี่ยเป็นตั้วเราเป็นติแต่อเลบายกูติ ทีนี้จ้าจ้าสู้ๆใส่ๆตะติญญ์ท้าไปแล้ววริยะใส่ชุณีได้ปกโกမျိုးจ้าတော့พ้องน่ะนี่เยสาบีพ้องล่ะดาย่อไม่ติเวกูล่ะพ้องหมู่นี่เยอเลตีตัวดาย่อไม่ติเวกูล่ะพ้องหมู่นี่กုံซုံးตัวดาย่อไม่ด้ล่ะยาเวกูล่ะอสายออเลยออสงยออสายออเลยออสงยออกုံติณีล่ะဖြည့်ดีเป็ดဖြည့်ดีเป็ดเนี่ยอุบัติทีเป็นอุบัติทีเป็นอารมณ์ไอ้นี่มาอสอเลยสงอกုံติณีไปสุยิง အဲ့ဒီယောဂီဟာတင်ခတ္တလက္ခဏာထင်နေပြီဘာလက္ခဏာလဲဒါကြောင့်မို့ဒါနဲ့ပဲဘုန်းကြီးတို့ဉာဏ်ကိုဖမ်းရပါလေအဲ့တော့ဒီတင်ခတ္တလက္ခဏာဆိုတဲ့လက္ခဏာတွေကောင်းကောင်းကြီးပြည့်စုံလာတဲ့ယောဂီကြတော့အာကောင်းလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့ဟောတာမင်ညာလက္ခဏာဘာလက္ခဏာတွေလဲတာမင်ညာလက္ခဏာဆိုတာတာမင်ညာလက္ခဏာဆိုတာအလဲပိုင်းမထင်ရှားတော့ဘူးအစပိုင်းနဲ့အဆုံးပိုင်းနဲ့
Nebu Yogi Suni de Ka. Pomuli sa bola radide, Pomuli, Sumbia Guaradia. A sabae, a sumae duatia. A levain to Matinciano. Bainello Shuma like this, we in a Bainuli sa, be Bainuana, and a Bainuli Sumbara and a Tavadi. A sabae, a sumae de. Charles, you in a didam, and Nan, as you in a didam, and Charles, you in a didam. Hello, a son, a song would dini de Sura, a chin a dear good dini da, Paneva would dini de. Miena dira lama miera dira. He any epsine be the volley go mienevi, so ye datna mena lekana temi. Balakanane? Oh, you know, we bada na nyane bioin udea bayanya chinevi, banya chinevi. Clear, dido epsine be go miemo would wear dima nyane dia, siga, kusiga, masibi gula. Chechen, chechen, ye should be a good miamala. The bawama, matem in it, tamina lekana, beluma machinevi. The Bawa Lekana gong out him, Dinkada Lekana, Agon Lari, Dinkada Lekana Chitty, Dinkada Lekana, Agon Misuma, who wega, Damina Lekana Sura, Tene, Daja, Chip Yegu, Miamu, do a siga, Nyanidi, Boboya, Majuzaya, Vibulamia. Hey, siga, Chitim Chitade, Nyanidi, Chitim Chitade, Lekana Lady, Timmy, Suingaro, Eddie Bogua, Yona, Chip Ye, the Bo, Mamere, the Bo, Gura, Nyane, Detti, Madrina, Mibula, Detti, Gudrina, hey, Damina Lekana, Chiang Juza. Dajamu Puido Yogi Nyago Puido Titia Mire Kama Ji Yogi a Sabiro Bago Biodale Sura Natawa Sabi Shuma Boma Biovene, Jo Biro, a Kubiore, Chibia Gubioni, Suya Dam Hobe. The Bawa Lakanari would do Belu Mimale Sura Puido Sawan, yes, Sawia. Eh, yes, I'll be your Diega, Nea, Nega, Doya, Doya, Lea, Naya, Cornel, or your Sauchi. Sauji, the Bawa Lakanama, me and Hogomo, they would be a bichabio. My bony bichabio. Velutia, me belumia, me dicha nyombe. Nyombe bido, dicha adu kai, zinia jamma, and belutu lalime. Time bido, pomo be mulima, and belumia lime, dicha nyombe. And nyombe lo, dicha adu be, sureka, the bawa lili kong, yena visuma, erijama, amatevi. Dibugu di, erijama, ma dai du viola. Tuya kuma, sidi nyenavi, sidi dinjina, edujamo, kudopi. Honest, we belulipia dorago, do duenevi, painless, and belupia dorago, do duenevi, to get the bawa. Gong gong yin mien abi, eri jaroma hubega tinka dani a dami nya surari la roma. Ero dea, tui mien buha le punyu yogi nya. A tagada sea punjara, tada lini ma, lim yu, quebido punjatari, dea dui mien bu. Dea dui mien bu, bena miu alime? Lim yu. Siga, damata dea ne, wibadana dea, nam yu, si, damata bawana, wibadana bawana, nam yu si. Any damada bawana, we badana, bawana, losure, any bawana, namiolo, amato, buke, do bogo, chelo, si, eh. They are gwen, wimbido, shuma de kama, they are shuma lule, magamu, tamarinchu.
တရားသဘောများကိုလည်းပဲသူတော်တော်နဲ့မတွေ့နိုင်ဘူးတဲ့ဗျာနံပါတ်၁ကဒါသမထဆိုတဲ့ဂုဏ်တော်တွေပွားများအားထုတ်မှုပေါ့သမထဘာဝနာတွေပွားများအားထုတ်မှုသူတစ်ခါမှမပြုတ်ဘူးသေးဘူးနောက်ဝိပဿနာဘာဝနာဆိုတဲ့ပွားများအယုံကိုရှုမှတ်မှုဆိုတာလည်းသူတစ်ခါမှအားမထုတ်ဘူးသေးဘူးအဲ့ဒီသမထဘာဝနာနဲ့ဝိပဿနာဘာဝနာကိုတစ်ချိန်တစ်ခါလေးမှသူအလေးအကျင့်မပြုတ်ဘူးသေးဘူးဆိုရင် တရားကိုဝင်လာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတရားမှလို့မကောင်းမဲနဲ့ဝေဒနာတွေတဲပြီးစိတ်တွေထွက်ပြီးတော့စိတ်ဓာတ်တွေတုတ်တက်လာမလားဆိုးယုံနေမလားဗျာစိတ်ဓာတ်တွေဆိုးယုံနေတယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတရားကဝင်ကတော့ငါထွက်ပြေးရကောင်းမလားတောင်ဒီလိုဖြစ်နေတယ်တရားအားထုတ်လို့ကောင်းလို့လားမကောင်းသေးလို့လားရှုမှတ်လို့ကိုမကောင်းသေးဘူးတရားရှုမှတ်လို့လည်းမကောင်းဘူးရှုမှတ်လို့မှမကောင်းတော့တရားသ
ตัวโมเสยเตจิงตัวโมเสยณเจิงสาติบ่เอลุวิปัตตนาเตยาโกอาทุผู้เดอเลถาชิเกปูเดดาใบแม้ตมถะเตยาโรตุตะคามาอามะทุผู้เดบ่เอลุอามะทุผู้เดบุคคลชิโลชิยเนติบุคคลอ่ะเตยาสุมัตเตคามาโรสุมัตโลมะกองสิทธิ์ปะเสติกะแลเปญเนเวรณาริกะแลเตเตโตดอเอริบุคคลอ่ะ วิปัสสนาภาวนาเตียะကိုအားထုတ်ခဲ့ဘူးတဲ့အလေ့အကျင့်ရှိလာခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်တရားသဘောတွေကိုတော့သူကောင်းကောင်းကြီးသိတယ်တရားသဘောတော့မြန်မြန်ကြီးတွေ့လွယ်တယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကနံပါတ်နဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဝိပัสสนาတရားအားထုတ်ခဲ့ဘူးတဲ့အလေ့အကျင့်ရှိတယ်သို့တော့တမထကိုတော့အားမထုတ်ဘူးတမထအားမထုတ်ဘူးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူဟာတရားအားထုတ်တဲ့ကဝေဒနာတွေတက်တယ်စိတ်တွေလည်းထွက်
ကျင့်သူဟာတရားသဘောတွေကိုကောင်းကောင်းကြီးမြင်တယ်တဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကနံပါတ်နှစ်နောက်နံပါတ်သုံးပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီနံပါတ်သုံးပုဂ္ဂိုလ်ကရှေးကတမထဘာဝနာတရားကိုအားထုတ်ဖူးတဲ့အလေ့ကျင့်ရှိခဲ့ဘူးတယ်တမထတရားတွေပွားများတယ်ဂုဏ်တော်တွေပွားများခဲ့တယ်တခုရဲတော့အာယုံကိုစိုက်ပြီးရှုမှတ်ခဲ့တယ်အဲ့လိုရှုမှတ်ခဲ့ဘူးတဲ့အလေ့ကျင့်သူ့မှာရခဲ့ဘူးတယ် သို့တော့ဝိပဿနာတရားတော့ဖြင့်တစ်ချိန်မှအမထုတ်ဘူးသေးဘူးဝိပဿနာကွင်းနဲ့တခါမှမဝင်ဘူးသေးဘူးအဲ့လိုပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်တရားရှုမှတ်လို့တော့ကောင်းတယ်ဝေဒနာတွေမတက်ဘူးအကြာကြီးထိုင်နိုင်တယ်ပေါ့ဗျာတမထတရားတွေအားထုတ်လာခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတခါနဲ့မလုပ်ပဲမရှာပဲမရွှေ့ပဲမပြောင်းပဲနဲ့အကြာကြီးထိုင်နိုင်တယ်သို့တော့လည်းပဲဝိပဿနာတရားကိုအမထုတ်ဘူးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဝိဒနာဤလုံးလုံးမလုပ်ဘဲနဲ့ကြာဤထိုင်နေတဲ့ဒနာဤဝဲထိုင်နေတဲ့နနာဤထိုင်နေတဲ့ထိုင်နေနိုင်တယ်သို့တော့တရားရဲ့ယုံနိုင်ရဲ့ဖြစ်ဖြစ်သဘောလေးတွေမြင်သနာသိသနာမေ့ကြည့်ဘာမှမသိဘူးတရားသဘောကိုမတွေ့နိုင်ဘူးတရားသဘောလေးဟုတ်သူသဘောမပေါက်ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဝိပဿနာတရားအားထုတ်ခဲ့ဘူးလို့လားအာမထုတ်ဘူးသေးလို့လားဗျာအာမထုတ်ဘူးသေးလို့အဲ့လ
ulu. Tamatayo, vipadanayo. Namuzalo ato kebude, lechin shige bude, tamatayari le bwagere, gonori le bwagere, buddha nodri le bwagere, mida bawanari le bwagere. Vipadanayas, we never say as a gani, naji, donji, lechin sadi, winga bude. Erilo, tamatayo, vipadanayo, namuzalo ato kebude, lechin shide buku, swin. They are going when I done it, they are shumalule, kaune. Now, we don't, they are the body, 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 Tamatayo, vipadanayo, namuzalo, ato kebulu, panamu ato kebulu, eh? Namuzalo, ato kebulu, a legion city of Bugu. Hello, legion city of Bugu, Jaro, they are going to be ato like done, namuzalo, me. Tine, malule, gaune, the other volley deliver, mieni dava, dinida. Tagotana, lini, tagada, but look, we are the lesser, or yosa, damati, agadadi, gadro. Yosa, damati, agadadi, garo, dada, duka,
Padi bara hodi gadari gadari garada kiba yo ajin bogodi yo ajin bogodi tamati tamata deya nai agadari garo shiga pubu lila budo jangudo masidi hodi pi jimbogo hatamata deya guda china kama malila bubure Hello, Malila Bure Bogo, I done that too. Tamata deago, the Jinda Kama, Malila Bure Bogo, ah. Doka, see, Nunyan, the Bribera, Ajin, the Hodi, Jibavi. They are when we are Dulea, see, like, ah, Pimalita, I mean, the then at a good deal of the Kama, look who are who look. Ni, you yana, Ongo, see, eh. When you look, they are the Jima, Moemudi, Bogo, Yida, Yala, Kama, they are doing. Could be Jina Ongo, be my senior, honey. Da adu ke bule legend si bulu la masi bulu la ya. Da yang tata tu tamata de agu de jinda kama am tu ke budo buku a. Duka sen nyonya do beri bara jindi hodi pibawi. Eri dia adu de kama emadangu bemane. Kedari gara da tamadi de ya nai. Tamata nai si ga bubu le la budo jangu do si do buku a. Duka chanda do beri bara jindi hodi pibawi. Tamata de Aru, Siga, Lila Gabure, a legion, Sigate, Bogu, Swin. Yaku de Aguema, when be out of the Kajaro, Tuka, Badi Badai. Tuka Chana, or Bribera, Jin, the Hodi, Chana, Jimmy, Chana Lida, the Atuara, Kongida, Chana Lidane. Kurang Ujina, Bido, the Boja. Bajan Lesuro, Siga, Atu Gabure, a legion, Silula, Masilula. Legion, Silu, Dajamu, Buido, Dima. Say it down when Bido Atu de Bogu Miaha, with an arena, Lunja, Yai, Bido, Bima, Guaja. Dami me dago sit down, Majao, not the Jane of Bian Wemis, when Emidan Kongla, Miss Raligo, Abbe Luai. Daniel, a legend, a chicken, Buddha Bogu, Yaro, Bama, K. Kemisi, with Duca Bribra. Chanyan, Dadane, Atu Nine. Now, Daddy and Azuro, Yobana, Weba, Danaya, Agadari, Garo, Hodi. Yobana, Yo, a Jim Bogu di. Yo ajin bogo di vipadana ya vipadana deya nai. Agadari karo shiga bubu lila budo ajao gudo machi di hodi pi. Vipadana deya gu shiga de jinda kama amtu ke bude bude. Hello amtu buke bude bogo maro pi dada to vipadana deya nai. Shiga bubu lila budo ajao gudo machi do bogo a. Danda nido abhinya adinya du di hodi pi bavi. Yodayana de Ari, Pipe de Arigo, Dimiane de Nya, Emadama, needed, and Yampian needed. We rather not they are, do it, you need a bogo, we rather not they are, go, Amato booted a bogo. We rather not they are, we live at the Jada Kama, Mana booted a bogo, every bogo news we. They are out of there, Kama, Yodayana de Ari, Pipe, and Nisa do not the boy, Tiboya, Emadama, needed, Dada, do we rather not they are night. Shiga bubu lila budo ajangu dudu masido bogo a. Danda nido abhinya adinya dudi odi pshibavi. Gadari garada. Vipadana deya nai shiga bubu lila budo ajangu dudu sido bogo a. Shiga lila budo vipadana deya nai shiga bubu lila budo ajangu dudu sido bogo a. Kripa layimya do abhinya adinya dudi odi pshibavi. Siga, we better not they are, we go. Lila Bude, Alan Artoke Bude, Swin. Eddie Bogu, Siago, the Magone, Dwila be Swin, they are in Nini Dwimalam, Yamia Dwimalam, ya? Kiba Pinya, the Liam Yanni. They are Adinya, Nigum, Yamia, you do it, Siaga, Siga, Nenny Bioladan, and these are the only Bioladan, look at Nadari, Mangomi. Hello, they are Adinya, Yamia, Yipshi, Daja, Boyo, Yogi, ya. They are Atolu, Digane, Mimima, they are Atuara. They are Malu Magamu, so you see that, Machani. Hodamolavia. Digane, Malu Magonia, DJ Malu Magonia, Dudia, Chima Malu Gonia, Gonia, Dudia, Chima Magonia, Dadia, Chi. Nana by my mamma Gonia, Nibai, Chima Malu Gonia, Gonalim. Kuma, the Mari Ali, Macha, Gili, Miana, Visrega, the Mari Ali, Gonavi, so you, Magli, Bubu, Gonalim. Together, Nigan, Chinga, my Malu Magonia, who's in Honya, Chima Malu Gonalim. Since, hello, Malu Gonalim. Digane Mayana, Gavin, Deago, Mimi Yaya, Malugu Maya Babella, say the Yoya Candida, say the Pianida, say the Majavani. Digane Malu Maya, we may live in Nauya Jar of Malu, the Kare Ayuma say me,
Biro, Sidney Mutamari, Agano, Yonai, Pibet, Wally, Latin, and Webadana, Yandu, Mayanai, Bulaya, Yanai Mari, Bama, Sita Chabi, say young, Nebu, Malu, Yogina. The Gelu, Mimi, Juza, Biro, Atu, Niva, Nayagan, Sodoga, Biodega, Dubali. They are Le Malu, Maya, they are Malu, Le Maca. Shumaya, I live at a car, say, Diga Piano, within Ariga De. Ayumazega, Mami, Elu, Chinidia, Kamuma, Bama, Sita Majani, the Chino Kagalana. Mimi Zinya, Madiali, Maket, at the Madili, Belu Yagere, Ben Magline, Maget, the Madiana, swing. Eddie, are you home to me, Holy Pian, Bido, July, for the Malavia? Eddie, Niali, Udua, Bizinya, Magline, shall be of my like the Madi to down like. Illusory, Eddie, Madamari, Bianya, Bido, now Chini, Jamadi, Ben Gomlari. Diluma, Mimi, a tiny Bido, Ato, Madamari, Yare, swing, the Gurunga. Shuma Ato Kere, are you holy with Bian Bido, Nalo Dwenai? Any Nialima, do a tiny Bido, the Marine two down like, sitting him with the Marine Yabi, swing, now chain him as we. Has sitting him with the Marine Yabi, Yona, Shibia, the dinner, we but the Nanyani never a sense, eh? But Chennai me, Bulavia. Pennai Mari, Taja Boydo Yogi, ya. We but the Nadia, Ato de Kagalama. The Kadia, my pony so dog, Bio the Gedu. Idi Yabo, Mamia Dalu Webshisi. Yadi Uru Pobianu Webshisi. Mimi a jamma, ye Chuyanu Webshisi. Jamja Simu, we are Nenny Lu Webshisi. Shumalu. Magamu Suyan, Leve Puido Yogi, me at the chain, Nunga, Mimi Shumalu, Gong Eddie, are you home to me, only Pian Yubido. Josa Dwame, Ato Dwame, Suyan, Mimima. Sidi Jimu the Maridi, Miamian Chilu. Ludijimu the Maridi, Yavi, swing out of him. Eddie, the Marima, the Saint. Show the one and the boy appeared the body thin and a weaver than Nanyani, Machinami, Ulavia. Eddie Lunyani, Bizunavi, swing, the da, Waria, the di, the Mari, Binya, Sure, Indring Ama dea, Rigayo, Nino Mala, Quebiamala. Hello, Indring Ama deari, Nino Lara, Nemia, Punido Yogi, Mia, weaver than Nanyani Gayo, Termala, Domalavia. Had it on Yanni, 10 year navy, so you mimi Ato Nizepia de Ariga, so you mana, do de mana. Kedito de Ari, do de Bido, Ponido, Adinia, do de Metia, Pudea, Neva de Ari, Tia, Miana, Mibula, Yanine, Cuponido, Yogi, Yago, Poniga. Chora and Denny, Yogi, Yago, Ogani, Bido, don't a baby, don't dem bane the Lube. Yogi Yoga, Asai, Bido, Josa, Bube, Lure. Ponin, Yumjana de Dime, Digaro, Dekisa, Giriaya, Yuyu de Mago. That is a giri yaya, mayamanabe in a juzabu. Mimi is some piao de kamuma, mimiga, oh, nadi chinito, cana nana yuma was with the same yuba matavene. But he da to mimi a sigu, dea ayun de mave nita. Pema nita yam, eh? Dea ayun de mave nita, mimi a poha de cha a po masiane, dea a polinebe. Pa pone valime. He a madea a polinebe, mimiga tainole a madealine, yadole a madealine, duarole a madealine, zarole a madealine, idole a madealine. Bave, you will get some madamari, you dang, shumamu, a madealine, di ama poeta, bido, shume, bome, atome, so ye. Indre deari, ye new tenure bido, we but the nanyani delu, dea, dinya, duty, maya name, bulavia. Taja, mimi, sit dingy moo. Ayo, nami, only you, yambian, you bido. Nalongdwe shuma dwajin aapshin, mimi deyari, soyo mnevene deyari tute lavali me, tajau di sangbu li su, subiro dini deyari tinyazu, no? Say di ji jang, nammi hao, gong gong mayami, say di ji jang, nammi hao, gong gong mayami, Yogi, Kudini, Hore, Diali, the Boba Barano, Bajan Lesuro, Dali, the Boba, Mimi, Madiari, so I made an county ram hobu. Sodoga, Biore, Dime, Idia, Ujang Mepsi, Yadi Uru Jang Mepsi, Nabido, Mimi, Jama, Yjang Mepsi, Mimi, Chusa Atomus with it, Jamja, say, Uriya, in Nelu Mepsi, Jang Mimujang Atolu, Magone, Kamuma, Penny Beching, a Benny Alima, Atule da, Natamari, Yale, the Malu Kongle da, so they Eddie, are you homely behind you? Hodamala, Eddie Alima, Dobby Zinia, Magline Pisi, Domo, Time Magline Pisi, Tamari, are you only you be to Ato, eh?
ဒီမှာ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 
ဒီဒီဒုဘဂဝါတို့ဘုန်းတော်သခင်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးသည်ဟောစာကောင်းစွာမသွေဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပြီတည်းဒီမယဆုတရားတင်ညာ